in ah nangmah biakpiaknate ni khat khit ni khat nong gualzawhpih a, tuni tak zong hong kipansak thei nem in ah ka lungdam hi. Na Kha Siangtho in hong makaih ngiat lai ta inla, hih hun sungah a kisem a kibawl ding khempeuh nangma minthan nading bek hong suaksak lai ta in. Jesu min suangin ah ka hun ka vaite kong ap uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I dam kim hiam guai? Nuam i sa hia? Nuam mate. Ai le, pumpi a dam hangin ah kha dam lo zong om thei, kha a dam hangin ah pumpi dam lo zong om thei ahih manin ah, kha dam lo hi zongin ah, pumpi dam lo hi zongin ah, i om khak leh Topa'n pumpi damna, kha damna i vekpi in hong pia ta hen. Ai le tuni i effort pen Topa ompihna tawh mate nitak lina ciang bang a zo hi ta ahih manin ah, hih banga gualzawhna hong pia Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Lungdam mahmah hi hang, siapa zong nungin ah ni khat khawng Satan ze-etna ci dei hiam mate, ni khat khawng hong hi thei lo in ah, ahi zongin ah Topa'n i thungetnate hong dawng in ah, hong dingsuak thei ahih manin ah Topa tung lungdam ko masa hang. Tuni in ah lamhoih ahi, mate, lamhoih ahi lamluite a tawn SDA khempeuh le a tawn nuama hong pai sanggam u le nau khempeuh Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. I lunggulhna ciat Topa'n a lawhcing dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun hon nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Isaiah lian 5 a neu 6. Isaiah lian 5 a neu 6 sung sim ni. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un, ci hi. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Topa'n a kammal i simkhiat mimal kim a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah kipatna dingin ah Siamah Vung Hoih tung panin ah phatna la khat a sam hi pah ni. Leitung i nuntakna pen eite khut sungah om lo in ah, Pasian zingciang bang piang ding, zingciang i ci na ding maw, i ci dam ding maw, ci zong kitheikhol thei lo ahih manin ah mede, eite in ah hih bangin ah Pasian thu, thuman tak kigen ciangin ah a hun om lai in ah sang pak ni cih thapiakna la, a hun om lai cih la tawh Pasian min phatna hong nei ning. Zingciang hun bang teng semin bang bawl ding ci, lailung gelin zing vaihawm zong, den ciang piang ding thei lo. I nunna tuikhu bang lel hi nuntakna, mei bang hong theng in mang ziau ding. Nuntakna hun tom sangpak vong. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lailung gel dih ni. Angvan in hong sapna aw, nang bang sangpak vong. Tuivuasa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. I nunna tuikhu bang lel i nuntakna mei bang hong theng in mang ziau ding. Nuntakna hun tom lua. Sian nang tuang tung ding, khamuanna na nei hiam? A hun om lai kisitel in nang bang sangpak vong. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lailung gel dih ni. Angvan in hong sapna aw, nang bang sangpak vong. Tuivuasa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lailung gel dih ni. Angvan in hong sapna aw, nang bang sangpak vong. Tuivuasa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuivuasa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuivuasa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. Kei le a hun om lai cih Topa phatna la hong sa a tanu Siamah Vung Hoih Topa na thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Mailam hun ah Topa le a gam a dingin ah a nuntakna a zang thei tawntung dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Denai Lai Siangtho sim tawh zong kituak mate. Topa in hong gelsak in teci in ah ngaihsun ing. In ah tun neihsa kaihkhopna lam hisak ni in ah, tua sungin ah phatna la hong sa dingin ah Liannu, Lia Liannu le a pawlte sam dih hang a, sumpi hong donsak dingin ah, kua ci dih a, khangno sawm lek le, tua le Kapi, Ngaihpite lawmta ci mai ni le. Ngaihpite lawmta in ah sumpi hong donsak hen la. Sumpi hong apsak dingin ah Pasu Cial ni maw. Kei le Jesu min tawh amau sam ni. Topa hong pai kik ding cih tawh Pasian min hong nei nung ei. hong piang hong nai ta. A muang ngam lo tampi om mah leh, Pa duh ciang hong suah lo ding. A zaksate kaikhawm ding hi. Topa hong pai kik ta ding hi. Topa Jesu pen van dawn hi. Vanzei tungtuang in minthanna tawh vantungmi aw ngai pen ahi. Pasian pen kultungna tawh vantung panin hong paisuk ding a, tua hun ciang bang na lawh ding hiam? Hun hoih a pei mai kingaihsun ni. A mi siangthote kaikhawm dingin Topa hong pai kik ciangin, tawntung sihna lampi a zuite lungkham in kap ding uh a, Jesu min a zui mite nuamna la thak sa khawm ding hi. Topa Jesu pen van dawn in, vanzei tungtuang in minthanna tawh vantungmi aw ngai pen ahi. Pasian pen kultungna tawh vantung panin hong paisuk ding a, tua hun ciang bang na lawh ding hiam? Hun hoih a pei mai kingaihsun ni. Van pengkul hong kitung ciangin thu umte lungdam ding a, Topa mahmah hong makaih ding a, vantung mi siangthote tawh Zion lampi sak khawm ciangin, aw nuam taktakin te mah tawh. Topa Jesu pen van dawn in, vanzei tungtuang in minthanna tawh vantungmi aw ngai pen ahi. Pasian pen kultungna tawh vantung panin hong paisuk ding a, tua hun ciang bang na lawh ding hiam? Hun hoih a pei mai kingaihsun ni. Hun hoih a pei mai kingaihsun ni. Thungen nung e. Van a sang belna munah amah na hempo bawltu ka biakmi Topa Pathian, tuni tak hun caan ah hin, hun caan thak nangmah na min pok tuk hin, hengtum mi hempote in Topa ka ken uh mi sunpai dawmnote hi na sungah ap ung a, a piatu mimal kim humah Topa thupha namkim a letzai na piak tuk muang ung. Hih sum le paite na khut thiangtho sungah ap in Nazareth khuami Jesu Khrih min suangin thu ngen ing ka biakmi Jehovah Pa Pathian. Amen. Lai le, sumpi hong apsak Pa Suai zongin ah sumpi hong donsakte le a pia mimal khempeuh, sumpi don sunga phatna la hong saksak a tate, hun hoih a bei man kingaihsun in ci mete. Hih la mahmah in zong eite hong hanthawn hi. Tu laitak hun hoih laitak hi in ah, tu laitak ah i kingaihsut kei a leh hun hoih hong bei leh kingaihsut hun ding om nawn lo ahih manin ah kuamah ciat in ah ngaihsun ciat ni. A tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah siapa sam nuam kuankuan ta ahih manin ah, mete siapa i sam ma in ah, group song khat a ngai kik hi ni in ah, gospel te tung panin ah maw, group song khat a ngai kik hi ni. Gawnin a nei Topa melin thei buang, Israel in a Topa hong thei thei lo. Late in zong a Topa an piakna thei buang, ka mite in a Topa hong thei thei lo. Sianmang nau bang a kahna Calvary panin a hong ciah in ka ta aw ci-in hong sam lai. Na mawhna bangzah tam zong hong maisak ding, hong ciah in ka ta aw, hong ciah in. Na lungkhamnate hong thei in, hong ciah kik in. Kham thei gui thei sila pan hong ciah kik in. Lungdeih teng li bang cinna sianmang sianga lainatna tawh hong sam lai, hong ciah kik in. Sianmang nau bang a kahna Calvary panin a hong ciah in ka ta aw ci-in hong sam lai. Na mawhna bangzah tam zong hong maisak ding, hong ciah in ka ta aw, hong ciah in. Na lungkhamnate hong thei in, hong ciah kik in. Kham thei gui thei sila pan hong ciah kik in. Lungdeih teng li bang cinna sianmang sianga lainatna tawh hong sam lai, hong ciah kik in. Sianmang nau bang a kahna Calvary panin a hong ciah in ka ta aw ci-in hong sam lai. Na mawhna bangzah tam zong hong maisak ding, hong ciah in ka ta aw, hong ciah in. Sianmang nau bang a kahna Calvary panin a hong ciah in ka ta aw ci-in hong sam lai. Na mawhna bangzah tam zong hong maisak ding, hong ciah in ka ta aw, hong ciah in. Hong ciah in ka ta aw, hong ciah in. Ai le, hong ciah in ka ta aw, cih phatna la hong sa tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hong ciah un a ci kua hia le guai? Topa hi mate. Topa in ah hong ciah in ka ta aw ci-a hong sam hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah eite Topa kiangah a ciah tek dingin ah kiging tek ding hi hang. Tu-in ah siapa in hun hong zang ding hi. Siapa hun zatna sungah gamlum sihsuh loin maw, siapa thugen zaknop i sa hia guai? Zaknop mate, i za ngei hia le, i zakzak sa hia? Kei bang bel siate na gen zong zakzak zel e. I zakzak sa hi napi in siapa gen le midang gen pen kibang lo hi mate. Kei bang ka zakzak sa hi na hiang ka tel mel loh tampi om ahi ve. Hi na siapa nong gen ciangin ah aw hi mawk maw ci-in ah a thak a ka tel tampi om. I zakzak sa ahih hangin ah i tel het loh tampi om hi. Tuni in ah kei bang siapa thugen pen zaknop sa mahmah in ah zong telnop sa hi. Kei bang mimawl mate, mimawl mihai pawl a dingin ah hoih mahmah mate. Mimawl pen in zong a tel siam dia siapa in gen thei mawk ahi ve. Tua hi in ah siapa thugen pen kei bang nai zong en man lo ve. A thugente ciamtehteh in ah hong khawl ziau zel in ah ka et ciangin ah a hun mah nai zel e. Tua dan hi, kei bang zaknop sa peuhmah ing maw. Hi in ah tu-in ah siapa sam ding manin ah i phungte awp in ah i lungsimte Pasian lam bekah ngat in ah mate, i naupangte hoihtak kem in ah siapa thugen lunglut takin ah ngai ding hi hang. Ei a dingin ah phattuamna khat teitei a om theih nadingin ah tu-in Malaysia effort i sap, siate i sap pen tawm nawn lo mate, tawm nawn lo in ah siate in hong hanthawn Sabbath zat dih dan khawng hong gengen napi in ah tu dong ciangin ah kikhel zo nai lo zong pawlkhat om lai hi hang mate. Tuate hoihtak ngaihsun ding hi hang. Eite a dih hi in ah mi a dih peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah i sum i pai beite zong a mawkna suaksak lo in ah i nuntakna ah siapa hong thugente a zang thei ngiat dingin ah kiging dih hi hang. Tu-in siapa Jesu min tawh a sam hi ni. A zang dih Kha Siangtho le siapa i muakna in i khutte sanglap in a beng ziahziah ni. Halleluiah. Ken lungdam ei le, tuni hong pai mimal khempeuh Topa Pasian thakin thupha hong pia ta hen. Zani a i gen pen bang i ta le, zani tak a i gen pen bang i ta le, Sabbath thu maw, Sabbath thu. Sabbath pen kua neihsa, kua a hi ta le? Pasian a, Israel ta hi lo maw? Israel ta hi lo maw? Israel te a kiciaptehna hi ven. Hi lo, Topa Pasian a hi na, Topa Pasian ama Sabbath tawh a mite ciamteh hi bekin, Israel te pian ma in Sabbath om nai lo mate. Om khin, koi ah om? Vantung ah. Tua le Israel ta hi i ci thei lai tam? Israel ta hi dek suai lo. Pasian a hi in Israel mite a ciaptehna a zat ding a piak tua na hi zaw hi ei. Israel te a pian ma pek Adam te na zang khin ta. Adam a pian ma pek vantungah Topa Pasian in a Sabbath ni na na zang khin ta. Tua ni in a mi siangthote na tawlnga khin ta. Tua ahih manin vantungah mi siangthote a tawlnga mah bangin tuni in Jesu Khazih gumpa a sang, honpa a sang, a lungdam, a piangthak khempeuh in Topa Jesu le Topa Pasian le vantung mite tawh Sabbath ni in tawlnga khawm ding cihna hi ei. Kei le tun tua gen khin ta maw? Tua le tun leitungah biakna tampi kinei ciat, biakna nei lo kuama om lo. Mihing khat in a biakna nei hi ei. Tua le a biakna a nei khempeuh in biakna ni a nei hia le? A biak ni om hia le? Pasian biak ni a nei hia le? Om hi ei. Kawlten bang nin bia? Nipi kinei tek mate, upo ci ven maw? Bang hun ta le mau la pi ci khawng maw? Tua khawng ah amau upo nih, upo ahih nak le sang kikhak. Tua le Muslim ten bang nin Pasian bia? Friday ni, sangka ni nga ni. Hi se hi ei amau nipi pen maw? Tua le ei Khristiante in bang ni in kibia? Sabbath le Sunday hi mawk ei maw? I Topa Pasian bang ni a biak ding hong deih ta leh? Sabbath ni hong deih in ah, ei Khristiante in a Sabbath ni bia nuam lo in ah Sunday ni kibia, biakna nih kinei hi ei. Biakna nih kinei hi ei. Pawlkhatte in Sabbath ni zang, pawlkhatte in Sunday ni zang. Tua pen Sunday ni bang hang kizang ta leh, bangci kigen ta leh, Sunday ni pen bang a ci ni hang? Jesu Khazih thawhkik ni ahih manin Sunday kizang hi. Ahi ve. Sabbath zangte le, Sabbath le. Pasian in ka Sabbath ni-in tawlnga un hong cih manin Pasian sawlna kimangin, a hiangah Sunday pen thawhkik ni hi cih tawh a na kizang hi ei. Tua thawhkik ni hi cih tawh kizang ahih teh Sunday pen Lai Siangtho sungah thawhkik ni hi ciangin zat ding hi cihna Lai Siangtho matlap om hiam? Tuni i zon ding tua hi ei. Mi tampi tak kizang mawk. Tun leitungah Khristian tampi tak ki-om. Tua sungah a tamzaw in Sunday ni Pasian biakna ni nei. Tua pen Jesu Khazih thawhkik ni hi. Thawhkik ni hi man a thupi mahmah hi manin tua ni-in Pasian bia ding cih tawh, tua tawh Pasian kibia hi ei. Tua pen Lai Siangtho sungah om mah hiam? A koi pan hong kipan hiam? Ci khat i et ding kisam ei. Kei masa penpen in Siapa Sia Daniel sam ni ei. Amah tawh interview hong bawl phot nung ei. Mai khat. Kei a masa penpen in Siapa ken theina lo ken amah hong dong ning ei. Sia, na minpi taktak bang hi ta le? Ka minpi pen Daniel Vum Khan Mung hi. Daniel Vum Khan Mung. Vum Khan Mung. Vum Khan Mung maw. Na khua e le koi lai ta le? Bapi khua. Bapi khua. Bapi khua pen bang myone hi ding? Tonzang myone. Tonzang myone maw. I zang e hia le? Bapi khua hi ei maw, Tonzang myone. Tua le nang koi a sang man na hia le? Ka sang manna pen Spicer Memorial College ah. Hei, kei lungdam e le. Tun Siapa pen Vum Khan Mung, a khua pen Bapi, bang myone, Tonzang myone, koi pan a sang man, Spicer sang man. Tua ciang ken tun mun khat a pai dingin, Sia Mung pen a khua pen Bapi hi na, Tonzang myone hi in, a sang manna pen Spicer pan a man hi ci gen leng ka khial tam? Khial lo ding. Tua le tua bang ka gen teh Siapa a heh tam? Bang hang a heh lo ding? Man ahih cianga heh lo ding. Ken ama i tangthu a man a gen hi veng maw. Tua hi cianga ka gen thu pen ama zong lungdam ding, kei zong ka genna bangin kei zong lungdam ding, a za ngaite zong, oh, hi mah e ci ding. I tangthu hong kigen teh kiheh hia le? Na khua hong kigen teh na geh uh hia le? Kiheh lo. Tua le tuni-in hih Sunday pen koi pan kipan hiam cih teh tua a Sunday bawlte tangthu i gen ni hiang ei maw. Tua ciang tun a masa penpen in i ngaihsut dingah tua Sunday hong piankhiatna pen i sanggam Zawma pawlpi RC te pan hong piangkhia hi ei. Tua a gen nuam hiang ei maw. Cite pawlpi kap hi lo, a kuama khempeuh hih takah om hi ta zong, leitung mun tuamtuama omte hi ta zong, hih thu i zakte mi pawlpi a taih ka hi kei a maw. Seven Day te mi pawlpi a taih hi kei a. Dena Sia Mung i tangthu ken a mana ka gente, ama i tangthu ken gensak ka hih manin amah heh lo mah bangin tua Sunday a piankhiatna kong gente a pankhia hi i sanggam RC te zong heh in ken um keng. A tangthu man hong gen lel ing maw. Tua pen kong gente a mawh gen ding hi lo ing a, bangza kum, bang laibu, kua pa in cih tawh i gen ding hi ciangin a um lo, a sang nuam lo i om leh, thei le kei leh a laibu om, a laibu sung sim leng tua mah tamai thu na gen hi lel. Tua a om bang kei hong pulak ding hi lel na, mi a gensia hi lo cih pen no na telsiam ding uh a masa penpen hong gen nuam ing ei. Tua ciang tu-in a masa penpen in Father T. Enright a kici pan 1905 kum a a gen thu kammal khat sim ni ei tu-in. I Lai Siangtho. Tua ama genna sungah na na ngai le uh teh siapan hong sim ding hi ei. A laibu min tawh, a genpa min tawh hong gen ding hi ei. Kei ngai ni leh. Hei le, T. Enright, CSSR, tua i atna maw, hong sim ning ei. Lai Siangtho sung bek panin Sunday ni a siangtho in zat nading hong lak thei na om uh leh dollar 1000 kong pia ding hi. Lai Siangtho sungah tua bang thukham om lo hi. Hih in Catholic pawlpi thukham bek ahi hi. Lai Siangtho in Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in ci hi. Catholic pawlpi in hi lo hi. Pasian thukham hemkhia in kal khat sunga ni masa Sunday zat ding thu ka pia uh hi. En un, leitung bup ah Protestant mipilte in Catholic pawlpite thupiak mai-ah bok uh hi. T. Enright, a source ah maw, T. Enright, SSR, A Lecture of Hartford, Kansas, February 18, 1884. Ei, tua i za hia le. Tua pen bel Roma pawlpi i sanggam RC te Father Enright in Lai Siangtho sungah Piancil panin Mangmuhna kikal sungah Sunday tat nading a mu na om uh leh dollar 1000 kong pia ding hi, ci hong kham hi ei. Bang hang hong kham? Lai Siangtho sungah a om peuhmah lopi pen ko pawlpi mite in Sabbath pen ka hemkhia uh a, Sunday ka phut uh a, leitung bup ah Khristian a kici khempeuhte in Sunday ni a zat manin RC te thukhunna mai-ah a bok uh ahi hi. A cihte Sunday pen thawhkik ni ahih mana kitang hi tam? Bang hanga kitang kizang hi ding? I sanggamte RC ten amau a phuh mana, amau i thun zui-a Sunday a kizang hi lelngel. Tua leh ei pen bel tu-in Pasian tanu tapate ahihte bang ni-a tawlnga ding ei? Sabbath ni-a tawlnga ding hi bekin, ahi hangin Sabbath ni-a tawlngak nop kei leh Sunday ni-a tawlngate a zi kizu lo hi lel hi ei. Tua ciangah hih hong piankhiatna a thubulpi in bang hiam cih leh thawhkik ni ahih mana kizang hi zenzen lo-in ah, i sanggam pawlpite in Sabbath panin Sunday ka laih uh hi a cih mana a kizang na na hi zaw cih pen bel i muhkhiat ding. Tua pen hih i laibu hih pen kua i ta le hih laibu en kit ni. Na mu ngei uh hia? Hih ah, Pope Za Han Men te i tangthu ki-atna maw? Tua takah Pope 33na pa in hih pen amau bawl, ei bawl hi lo. Amau bawl pen a kilei-in a kisim. Amau mi khempeuh zak ding a phuangkhia hi lel, a im hi tek suai lo. Koma bawl hi cih tawh amau a gen hi lel, a kisuang zong hi tek suai lo. Tua ciangah 33na pa in hih amau hih teng gen lai teng hong sim ziau lel lai ci. Kua hiam hih Sabbath pana Sunday a laihkhia pa kua hiam? RC sung panin maw? Pope 33na maw, Saint Sylvester I hi in ah, ရောမတွင် ဖွားမြင်သည်။ 314 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 31 ရက်နေ့တွင် ရွေးကောက်ခံရပြီး 335 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာ 31 ရက်နေ့တွင် ပျံလွန်တော်မူသည်။ တီယာရာ ခေါ် သရဖူ ပေါင်းကို သူ စပြီး ဆောင်းသည်။ ယုံကြည်ခြင်းအချုပ်ကို ရေးဆွဲခဲ့သော ပထမ ကနဦး သင်္ဂါယနာတင်ခြင်းကို Nicaea မြို့တွင် ကျင်းပခဲ့သည်။ သခင်ယေရှုရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်း အထိမ်းအမှတ်ဖြင့် တနင်္ဂနွေနေ့ကို သန့်ရှင်းသောနေ့ ဥပုသ်ဟု သတ်မှတ်ခဲ့သည်။ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှ သံဖြင့် သရဖူပေါင်းကို ပြုလုပ်ခဲ့သည်။ Sylvester in ah 321 kum ciangah Sabbath pan ah Sunday pen Jesu Khazih thawhkik ni kiciaptehna dingin Sabbath ni, Sabbath i thupina pen Sunday ah ka laih ta hi a cih ciangah tua a kipan ah Sabbath ni kizang loin Sunday ni ah a na kizang. Tua pen ei bawl hi loin koma bawl hi cih pen i sanggamte ni ah amahte a ti bangin amau Taiwan ah a zuak hi lel ve. Mi khempeuh muh ding hi lel ve. Ahi ciangah dena ka gen mah bangah Siamung i tangthu kigente amah a heh lo mah bang amah a heh ding hi tuan lo. A heh ding hi tuan lo ve. Ei a i kona hi lo hi ven. A tangthu man i gen hi lel. Maw a mana i genna. Tuate hi takah Damastor a kici laibu khat om kit. Hih laibu pen Brother Lam No i bawl. Maw hina aman zong bang ci gen hiam? Tun sim kit ni ei. AD 314 မှ 335 အထိ နန်းစံခဲ့သော ရဟန်းမင်းကြီး Pope Sylvester 5 က AD 321 ခုနှစ်တွင် သခင်ယေရှု ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်း အထိမ်းအမှတ်ဖြင့် ဥပုသ်သီတင်းပွဲနေ့ကို စနေနေ့မှ တနင်္ဂနွေနေ့သို့ ပြောင်းရွှေ့လိုက်သည်။ Pope Sylvester 5 က ကဲ hih takah Sani ni mah Tenengganui ni do ပြောင်းရွှေ့လိုက်သည်. Sani ni pen Sabbath ni. Tua ahih manin AD 321 kumin Pope Sylvester in ah Topa Jesu i thawhkik ni ciapteh nadingin nipi kal khat sungah om ni sagih sungah ni sagih ni ahi Sabbath ni thupina pen Sani ni panin Sabbath panin Sunday ah ka laih ta hi ci hi, ci mah ni takah ong thau khan kit maw. Tua hi ciangah hih Sunday i zat pen Lai Siangtho sungah a om hi lo in ah i sanggamte in hih bangah ong bawl ciangah Sabbath kizang nawn lo Sunday na kizang hi lel ngel in Pasian tawh kipawl nuam taktak a, Pasian a bia nuam taktak a, Pasian a lunggulh taktak a, Pasian a zong taktakte adingin i tawlngak ni ding pen Sabbath ni Sani ni ahi zaw hi. Lai Siangtho sungah om hi zaw hi. Amen. Tua ciah tuni ei a za khempeuh mun khempeuh ah om teng u le nau sanggam khempeuh in hih pen Pasian bia nuam taktak a, a man taktak a bia nuam hi nak leh i Topa Pasian bia i ci, i Topa Pasian tawlngak ni mah i tawlngak ding ong kun hi zaw ing ei. Tua leh tunin tua leh tua Sunday pen bang hanga amau hih banga bawl hiam? A deihna Sunday ni pen Sabbath pana Sunday ong laihna uh pen bel a ciawng piahchiat a dente ti piahchiat ci ni ei maw? Tuate bang hiam en ni ei, tun simsak kit ni ei. Pope Sylvester 5th က ဥပုသ်နေ့ စနေနေ့ကို တနင်္ဂနွေနေ့သို့ ပြောင်းရွှေ့ရခြင်းမှာ နံပါတ် 1 တနင်္ဂနွေနေ့သည် သခင်ယေရှု ရှင်ပြန်သောနေ့ဖြစ်သောကြောင့် ၎င်း၊ နံပါတ် 2 တနင်္ဂနွေနေ့တွင် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်သည် တပည့်တော်ကြီးများအပေါ်သို့ ဆင်းသက်ခြင်းကြောင့် ၎င်း၊ 3 တနင်္ဂနွေနေ့သည် ရက်သတ္တတစ်ပတ်၏ ပထမနေ့ဖြစ်သောကြောင့် ၎င်း၊ 4 ဓမ္မဟောင်းမှ ဓမ္မသစ်သို့ ပြောင်းရွှေ့ခြင်းကို ပြရန် တို့ဖြစ်သည်။ Hih takah nambat thumna ah Tenengganui ni pen ရက်သတ္တပတ်တွင် ပထမနေ့ရက်ဖြစ်သောကြောင့် hi lel ei. Tua leh ni sagih ni, tua nipi ni i ci ci san Tenengganui ni pen bel ni sagih la ni kipat ni taktak hi cih pen a Lai Siangtho banah amau tetti hong pang kit maw. Tua ciangah hih nipi i ci ci Tenengganui ni pen ni sagih ni hi zenzen lo in ah nipi kal khat ah ni sagih om in ah a ni sagih lakah a ni masa penpen ahi hi ci Lai Siangtho gen mah bangin i sanggamte in tetti hong pang kit. Tua ni pen Sabbath i thupina pen hih takah a tuah uh hi lel ngel maw. Tua hi ciangah tuni in Sabbath pen Israel ta ahi e, ei a ahi kei i cih leh hih Sunday zong ei a hi zenzen lopi, i sanggam zaw mahte a bek hi lo maw, nang a hi lopi, ei Khristian te a ding ZBA te a hi zenzen lo. ZBCM te a zong tuan lo. Methodist te a zong tuan lo. Anglican te a zong tuan lo. RC te a ve. I sanggamte a bek a ve. Tua leh a Sabbath la Israelte pia in a Sunday la a sita leh nang bang ni a tawlnga ding. Sabbath na tawlnga nuam lo, a Sunday la ei a hi lo, i sanggamte a hi ven. Ei a dangte in a bang ni a tawlnga ding om lo napi in i Pasian a tawlnga nuam lo in ko a hi ci pen va tawlngakpi hi lel ve le. Maw, tua ciangah tunin nang kua bia? Pasian bia hi ve hang. I Pasian in vantung Sabbath ni na na phut khin hi lo maw? Lamlui taktak i cih pen vantung lampi, Sabbath lampi hi ei. Jesu lampi hi ei, Jesu phuh lampi hi ei. Tua ciang Eden huan ah hong zang kit hi ei. Tuate singlamteh dong ciang Jesu hong zang hi ei. Tun dong ciang a kizang to lampi lui pen a khekna in Sunday hong kilaih hi bek a, tua zong mi khempeuh a zenzen loin i Zawmah pawlpite a ding bek hi lel in, tua pen ei a zuipih kihi lel ngel. Maw, tua ciang pawlkhatte in Israel ta hi, Jesu tawh kini mah thupi hi a cih pen a bul a source thei lo mi tampi in maw, a kithei lo. I cia tuni a za khempeuh in aw hi mawk maw ci nong ngaihsut ding un hehna le thangpaina gensiatna nong lak ding lo ding hong thum nuam phapha i ngei. Hih tawh kisai pen a gen ding pen kei nuamsa lo. Ahi hangah Pasian thuman pen i gen kei lo phamawh. Ahi ciah a gen teitei hi pong in a maw, na na heh kei unla, hoih takah na na san ding uh a, Topa tawh kipawl zaw ni nong cih ding uh hong thum phapha lai i ngei. Tua i siapa na kum phot aw leh hehpihna tawh, lungdam ei. Ke, tua hi leh hih ni sagih le ni kipat ni pen Lai Siangtho sungah a om lopi hi lo in ah, Lai Siangtho sungah om lua. Ni sagih le ni kipat pen om lua. Ahi hangin tua ni pen tawlngah ni ding mah hiam, Lai Siangtho bangci gen hiam ci en ni ei. I Lai Siangtho sungah mun giat bek a om hi ei. Ni sagih le ni kipat ni i cih pen mun giat a om. Sabbath pen mun tampi a om, vantungah na om, Eden huan ah om, tu nong ci om toto. Sabbath pen bel a tampi na na om. Ahi hangah Sunday pen giat bek na na om. Tua giat sungah zat ding mah hiam, a bang dan hiam, kikum ding hi hang ei. Ke, tun a masa penpen in Mate lian 28 a neu 1, Kimpul hong sim inla, tuate siapa in Kawl lai hong sim o. Sabbath ni khit Nipi ni zingsang khua hong vak kuan ciangin Magdalene khua Mary le a dang Mary dai hawh dingin a va pai uh hi. Sabbath ni khit Nipi ni-in Mary le numeite dai hawh ding a pai hi ci. Sabbath ni khit hong hi kit bilbel, Sabbath ni khit Nipi ni. Mate. I Lai Siangtho pen Nipi hong ci mawk a ve. Nipi hong ci ciangah, aw, Sabbath ni khit Nipi, ei Nipi tan pen a man hi ei hong kici ta. Mitphial tawh hong kikhem hi ei. I Lai Siangthote hong khem hi ei. Hong siang gen hi takah siang gen ngam lel ning. Nipi i cih pen bel nidangin ni i cih pen bang i ta le, Mangkamin san ni, vantungah om nitang pen san kici. Tuni pen ni pen bang kici kit? Day kici ei maw, day a ve maw. Day, day ahih leh Sunday ci ciang bang genna hi ding? Ni ni hi lel ngel ve. Ni ni. Ni ni, ni ni, ni. Tua hi lel ngel ve maw. Tua leh koi pan hong kipan? Nimrod pana hong kipanin lawki Pasian bia lote in ni a na biak ni a kipan hong kipan to hong pai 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 suksuk in a tawpna cia ei Christians hong lut in biakna ni a i zat hi zenzen in ei biakna sungah hong lut ma pekpek in dawi biate, Pasian bia lote, Pasian langpangte in a ni biak ni, a Pasian biak ni un Sunday na na zang ta. Tua min tama Sunday hong kici, tua Sunday pen bel, tua en Nipi ni i ci man bilbel sang, san, ni, day, Nipi, Nipi, a ni min tawh kizui hi lel ve. Maw, ni min tawh kizui hi e. Sunday, Nipi, maw, tua hong pai hi e. Tua leh, i Lai Siangtho tuan, Nipi hong kici ciangin, ni sagih ni a cihna hi lo in ah, Sunday taneng ka nui a cihna hi e. Tua i thei thei ding a maw. Tua leh tuan ei Lai Siangtho sungah, Sabbath ni khit, Nipi ni ci ahi ciangin, i Lai, Kawl Lai Siangtho ah en ni ei, Mang Lai Siangtho en ni ei, tuan Kawl Lai Siangtho sungah siapan simsak ni ei. ဥပုသ်နေ့လွန်၍ ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက် မိုဃ်းလင်းအံဆဲဆဲအချိန်၌ မေဂဒလမာရိနှင့် အခြားသောမာရိတို့ မာရိသည် သင်္ချိုင်းတော်ကို အကြည့်အရှုသွားကြ၏။ Uponi lon, zia tapan pathama ni zia ci ciangin, bang i ta leh, ni sagih le ni a kipat ni, Sabbath bei khit ni sagih le ni a kipat ni-in numeite pen daihawh ding a pai uh hi. Tua leh en nipi i cih pen ni sagih le ni a kipat ni pen nipi ni a na kici. Pasian biakna nei ding pen hi zenzen lo in ah, Topa Jesu a thawhkik ni, ni sagih le ni a kipat ni-in tho hi cih tehti a pang zaw. Topa Jesu pen bel nipi ni a, Sabbath ni a a tho hi lo in, ni sagih le ni kipat ni, ni masa ni penpen a khuavak a bawl ni a, tuni nasep kipan thei ta, kei zong nasem kipan ding ci a, sihna pan hong thokhia, nasep amah kut a sempa. Tua ni a tawlnga dek suai lo. I thei ni a maw? Tho hi ven. Tho ta hi ven. Numeite in a ette bang ci, a luang na om nawn lo. Tawlngak ni, nipi ni, ni sagih ni hi leh kei pai vo, no kei kiang pai maw, pai vo leh kikhawm pah ni a biakinn zuan khawm ding. Amah a luang kimu nawn lo na paikhia ta. Nipi ni ci thei dia le, tawlnga ni ci thei dia le. Nasempa pen a tawlnga i ci thei diam? Tua hi ciangah i pen bel mi tampi takin thei vet loin, Topa Jesu i thawhkik ni ci-in tua pen bel na na pahtawi. Topa Jesu thawhkik ni hi ciang, kei thawhkik ka hi ciangin na na zang uh a, kei mahmah na tawlnga uh a cih lopi. Kei a taktakin Jesu Khazih thawhkik ni taktak i leh, oh, a ni kipat ni ve maw? Nipi ni i cih pen bel nasep kipat ni ding hi ei i cih ding kim lai pen bel, amah nasem tho in, tua ni a ei tawlnga kibang vet lo maw? Tua dan a ki-om hi ei. Tua ciang ni sagih le ni kipat ni a na ci hi ei. Ke, Marku a lian 16 a neu 1 le 2 en kit ni ei. Marku a lian 16 a neu 1 le 2. Tun khat man khin a nei. Lai Siangtho sungah giat na om hi cianga tun a khatna man khin, a nihna en kit ni ei. Sabbath ni a bei khit ciangin Magdalene khuami Mary, James nu Mary le Salomte in Jesu luang a va zut nadingun paknamtui a lei uh hi. Nipi ni zingsang tung nisuah phetin hanah a pai uh hi. Sabbath ni bei khit, nipi ni zingsang tung ci kit maw? Ke, i Kawl lai dong kit ni ei. Kawl lai ah. ဥပုသ်နေ့လွန်မှ မဂဒလမရိ၊ ယာကုပ်၏အမိဖြစ်သောမရိနှင့် ရှာလုန်တို့သည် သွား၍ အလောင်းတော်ကို လိမ်းခြင်းငှာ နံ့သာမျိုးကို ဝယ်ပြီးလျှင်၊ ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက် နံနက်စောစော နေထွက်သောအချိန်၌ သင်္ချိုင်းတော်သို့ သွားကြ၏။ ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက်မှာ ci mate, ni sagih le ni masa pen ci ei. Tua le amau na, hi takah a tawlnga maw? Nasem numeite. Tawlnga i ci thei tam, nasem i ci thei tam? Nasem hi ven. Bang hanga Sabbath ni bei khit, ni masa bel ni, ni sagih ni masa pen ni-in hanah paknamtui tawh Jesu luang zut ding pai uh hi a cih pen bang hang? Sangkah ni nga ni a Topa Jesu si. Tua ni-a numeite in a luang zut ni-a paknamtui lei. Ni tum ta ahi cianga bangci, Sabbath ni tawlngak ding hi ta ei ci. Jesu luang zut ding nangawn ciang zut loin Sabbath ni-a tawlnga uh hi ei. Tua le Sabbath ni bei khit ci ciang tawlnga khin ta ahi cianga, aw, tu-in na kisem thei ta ahi ciang pai ni e ci-in, tua Sabbath ni bei khit ni sagih ni kipan ni-in nasem dinga kuanin Jesu luang zut dinga pai ci cianga, ni sagih ni tawlnga pen Sabbath ni a tawlnga in ah na kisem thei ta, thawhkik ni hi ta, tua ni-in Topa Jesu luang zut dinga pai pan hi ei. Tua cianga tawlnga hi peuhmah lo, tawlnga hi peuhmah, nasem a a pai. Tua hi ei, hanah a pai a zut ding. Bang hanga sangkah ni nga zut lo, ni tum ta a zut man nawn ta lo, Sabbath ni a bang hanga zut lo, tawlnga hi ven. Vantung Pasian tawlnga, Jesu zong a luang pen lei a tawlnga, numeite zong tawlnga, tawlnga a ve. Ni sagih ni kipan ni bang hanga a luang zut dinga pai. Tawlnga ni bei ta ahi ciang, man ta ahi cianga, na kisem thei ta ahi cianga a pai in, Jesu luang zut dinga a pai. Jesu na na tho ta. Jesu tho ta, kimu nawn lo, a tawlnga dek suai lo, tho ta, na sem ta, pai ta, numeite na sem ta, na sem ta pai in, a tawlnga dek suai lo, ci pen i phawk thei ding maw. Tua leh, hih nambat khat ah lah, tawlnga ding kimu nai kei, nihna ah lah tawlnga ding kimu nai kei, ke, Luka lian 24 a neu 1 en kit lai ni ei, hih tawlnga ngah i mu lai hiam, ci man ci nat puai sim kit ding. Nipi ni zingsang tungin numeite in a bawlsa uh paknamtui tawi-in hanah va pai uh hi. Nipi ni zingsang tungin ci se mate. Nipi ni cih pen bang ni ta leh? Sunday, ke, Kawl lai bang ci gen hiam, ming kit ni. ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက် အရုဏ်တော်တက်သောအချိန်၌ ထိုမိန်းမတို့သည် အခြားသောမိန်းမတို့နှင့်တကွ မိမိတို့ပြင်ဆင်ထားသော နံ့သာမျိုးကို ဆောင်လျက် သင်္ချိုင်းတော်သို့ သွားကြ၏။ Khun ni pathama ni mah ci mate. Ei Lai Siangtho nipi ni ci. Kawl Lai Siangtho, a Mang Lai Siangtho. Mang Lai Siangtho bang ci ci peuhmah hi lai siapa Mang Lai khat vei zakit phot ni ei. Gamdang a om dia Mangpau siam vive ahi te maw. Mangpau siam vive lel hi cianga. Luka 24 a neu 1 maw. Now, on the first day of the week, very early in the morning, they and certain other women with them came to the tomb, bringing the spices which they had prepared. The first of the week ci mate. Ni sagih le na kipat ni, hapta kal khat a ni masa penpen ni. Nana ci hi ei. Tua hi cianga, ni sagih le ni kipat ni mah den kei lel, tan nading mahmah om nai lo. Tua ciang hi taka, Johan a lian 20, a neu 1na zong, ni masa ni mah ci, simsim dah lel ni, i hun a sawt hi cia maw. Tuate, Marku lian 16 neu 9na zong sungah zong, dawi sagihte a hawlkhiat, Mary tawh zong, kimu ke tho khin ta ci pen Mary no te ti khan. Tua pen ni sagih le ni kipat ni, Sabbath ni hi dek suai lo. Tawlnga hi lo cihna hi. Tuate Johan a lian 20 a neu 19na sung hih sim ni ei. Johan a lian 20 a neu 19na sung sim ni ei. Siapa no hih lem kholsa na nei o. Tua ni pen nipi nitak lam hi a, nungzuite zong a nitakin inn sung khatah a kikhop uh laitakin Jerusalem khua-ah Judah uliante a kihtakna uh hangin inn a kin leh kalh uh hi. Ni sagih ni kipat ni-in nungzuite, Judah mite a kihtak manin khan sung omin kong kikhah nel uh hi ci ei. Mi a tamzaw in bang gen hiam cih leh hih Lai Siangtho mun enin bang ci, nungzuite zong tua ni Sunday ni-in kikhawm khawm uh hi ci gen hi ei. A kikhawm uh hia le? Bang hi a om uh? A bu khawm. A bu kua lau kua kihta? Judah mite a kihtak man uh a khan sunga omin kong kikhah nel un pau lo a a lau a om hi daw ve. Maw, a tawlnga dek suai lo. Nipi, Sabbath ni tawlnga ni a ci a om hi dek suai lo. Pasian min phatphat gen lo a lau, a pau ngam lo hi zaw ve maw, a lau a om hi zaw hi ei. A kikhawm dek suai lo. Na lau hia tuni a lau teng khut lam sin uh a le. La na sa ngam uh hia? La kisa ngam, thu kigen ngam bang hang? Lau lo lel hi cia Pasian bia lau lo. Tua amau la a sa uh hia le? Thu a gen uh hia le? Dai khikhi ai tua amau an om hi zaw a lau uh ve a lau. Tua cia Pasian a bia uh hi dek suai lo. I cih thei ding maw? Tua leh en ni ei, hih takah Marku a lian 16 hong ci kian lel ning ei, phamawh kei ei, i hun a sawt kicim ding hi de maw. Marku a lian 16 a neu 9 pan 11na sungah Mary in bang ci, Topa tho khin ta hi ci gen ve. A gen cia um lo lai uh hi ei, um lo lai uh hi ei, lau lo uh hi cia tho ding ngaihsun lo. Um lo uh hi teh, ei Topa tho khin hi ciangin cin biakna nei uh hi tam? Ahi thei tam? A thawkik ni thei um lo ahih leh, thokik ta ci um lo ahih leh, tua ni pen tua khansung a om pen bel Pasian a pahtawi hi tam? Tuni nipi ni ta ei, Sabbath pan Sunday kilaih ta ei, tun zat ding hi a ci uh hi tam? Hi dek suai lo hi ei. A lau na om, um vet lo hi ei. Tuate Marku lian 16, neu 20 pan 20 sungah nungzui nihte in Peter, nungzui nihte kiangah kigen, tua nungzui nihte in um lo lailai, ki-um lo lailai, ki-um lo lailai hi ei. Tua leh Luka lian 20, 39 pan 43 sungah Topa Jesu kule kilangin ah um lo lai uh. Maw, ke hih sim ni maw. Luka lian 24, a neu 36 pan 43 ciang hih en ni ei. Topa, ei, Topa a na ci uh hiam, a bang a na ci um hiam, en ni ei. Biakna nei khawm hi tam cih pen biak mu thei ni maw. Amaute hih thu kikumin a om laitakun thakhat thu-in Jesu mahmah amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un ci-in amaute a hopih hi. Ahi zongin amaute lau-in ling lawng gawp uh a, sikha a mu hi ni ci-in a ngaihsun uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, bang hangin lungmang a, bang hangin lungkan hi uh hiam? Ka khut le ka khete en un, kei mahmah ka hi hi, hong lawng unla hong thei un. Tua keima neih bangin sikha in pum le tak nei ahi hi uh hiam? A cih khit ciangin a khut le a khe a lak hi. Amaute nuam lua kisa-in lamdang sa-in um zo lo phialin a om laitakun. Ci ni le. A um uh hia le? Topa um lo lailai, amau kiang om ta, nopna ngah ta un ci. Um lo lai, lau in sikha sa lai uh hi ci. Lau kei un, ka khut longlong ve vo, sikhate in guk le tang nei lopi. Um zo lo lai uh hi ci ve. Tua leh i Topa thawhkik ni, Sabbath zat ding hi ta hi, zat ding ci a, Halleluiah ci a kikhawm uh hia le? Kikhawm lo lua aw, i Topa nang tung ta, nang sermon pah o. Nang zekai cin ko a na kithawi phamawh lo, nang zang o, a ci uh hia le? Ci lo hi ei, a kikhawm ni a Topa nang hun zang o a ci ding kim lai uh. I Topa nangawn ciang a tho lo a ngaihsun lai, sikha sa lailai nungzuite hi lai hi. Tua nungzuite pen tua biakna a nei a Pasian a phat uh hia le? Hi dek suai lo. Mite hite peuh pau le ba nei hi ei. Ahi lo zia a gen hi a ngei maw? Ahi lo zia. I thei ding a. Tua leh Marku lian 16 a neu 14. 16 a neu 14na sungah Topa Jesu pen bang hang va pai hiam en kik ni maw? Luke, Marku a lian 16 a neu 14na sungah. Tua khit ciangin a tawpna ah an a nek laitakun nungzui 11te mahmah kiangah a kilang hi. A kithawhkiksak khit ciangin amah a mu mite thugen um lo ahih manin a lungkhauhna uh le a uplohna hangun amaute a tai hi. A tai hi. A tai hi. Um lo lawm lawm. A tai hi zaw ve. Ka lai sei, no pawl kei thawhkik ni. Tuni Sabbath pana ken zong laih ta, no zong nong thukimpih uh, ka lungdam sam ei ci a biakna a nei khawm hi zenzen lo. Midangten, sia pawlkhat in tua bang a gen zenzen ve. Tua pen thawhkik ni, nungzuiten zong Pasian min phat khawm, Pasian tawh om khawm, tawlngak ni a tawlngak khawm ta hi ci a a gen pawlkhat om ve. Tua na hi dek suai lo na, Topa Jesu a na paite a tai uh hi zaw. Bang hang kei um lo lawm lawm ci a a tai na hi zaw. Tai. Biakna ni le tai vet lo ding. Tua pen i thei thei ding maw? Tua leh Luka a lian 16 a neu 90na sungah bang hiam cih leh, a um hi lian cih leh Topa Jesu sihna panin thokik ta hi ci a a um hi zenzen leh Galilee ah amah pai a, Galilee ah Topa Jesu a kimu khawm ding aw ve. Bang hang? Mate a lian 26 a neu 34na sungah Jesu in Galilee ah ka thawhkik ciangin i kimu ding, tua ta kimu ni ei ci a genkholhsa a sih ma-in, a sih ma a genkholhsa ve. Hi napi in Topa Jesu hong si in hong thawhkik cianga amah um gen lo, um loin lau in na kibum hang ci uh. A taktak a a um hi leh pen bel Galilee pai ni ei, tun sikin pai ni ei, tua ta kituah ding, tua a kimu ding hi ziau lel ve. Cih dawna bang hiam cih leh um lo ahih cianga lau a om hi zaw in ah, Pasian bia hi lo zaw in ah, nipi a tawlnga hi zenzen lo hi ci pen i gen nopna. Tua leh hi takah guhna ciang pen bel i en leng ni sagih le ni kipat ni pen Topa Jesu tho mah hi. A thawh hangin tua ni pen Sabbath ni banga tawlngah na ding hi zenzen lo a, tawlngah na ding hi ci zong gen vet loin nungzuite zong khan sunga a om uh pen Pasian bia hi zenzen lo, a tawlnga hi zenzen loin a lau hi zaw a, Topa Jesu in lawm lawm ci a a tai a a va pai hi zaw in ah, lungdam ei, kei i thawhkik ni pen nong tawlngakpih uh hi ci a a pahtawi le thupha pia ding a pai zenzen lo, lawm lawm ci a a tai ding a pai hi zaw. A tawlnga hi lo hi ci pen mu ding. Tua ciangah khatna pan guh ciang pen bel paulap ding om lo. Sagihna en kik ni. Sawltak a lian 20 a neu 7na sungah Pawlte en kik ni. Tua a tung siasia pen Topa Jesu i tangthu hi ci ni. Tua pen Paul kik ni. Topa Jesu van kah khin ta. Van a kah khitte Pawlte, Silaste gospel a hong pai kik. Hong pai uh ciangah Sawltak a lian 20 a neu 7na sungah Sabbath hong zang uh ve. Kei hong sim aw leh. Sani nitakin an nekhawm dingin ka kikhawm uh a, a zing ciangin a dingkhia ding ahih manin Paul in a thuhilh zankim ciang dong a zomsuak hi. Sani nitak ci ei. Kei, i Kawl lai, Mang lai en kik ni ei, hih pen Sani nitak ci-in man khat nei bilbel sang. Mate, Sani nitak. Ci-in Sani nitak, Sabbath ni nitak hi pah lel ve. Tua pen tawlngah ni ding hi ta hia le, nitak hi ciang nitum khat panin, nitum khat, Siampi Laibu a lian 23, a neu 32na sungah, nitum khat pan nitum khat Sabbath zang ding a na ci hi cianga, hita Sani nitak ci ciangin Friday ni nitum pan Sani ni nitum kikal pen Sabbath hi in, Sani ni Sabbath ni ni a tum nak leh Sabbath hi nawn loin Sunday ni kipatna hi ta. Ahi zai takah Sani nitak a cihte pen bel Sabbath bei khit hi ta cianga Sunday sungah lut ta cihna ahi maw? Nisim dan maw? Tua hi. Tua le hi takah bang hong ci hiam? Ngai kit ni. ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက်၌ မုန့်ကို ဖဲ့ခြင်းငှာ စည်းဝေးကြသောအခါ ပေါလုသည် နက်ဖြန်နေ့၌ ထွက်သွားမည်ဖြစ်၍ သန်းခေါင်ယံတိုင်အောင် ဟောပြောလျက်နေ၏။ ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက် ci maw? Kituak veve le Sani nitak ni a tum lian nak leh ni sagih ni kipat ni, ni a kipan hi ta. Hi ta, ni sagih ni kipat ni ci lian. Ei a pen bel Sani nitak ci. Mate, kibang veve lel maw? Tua le a Sani ni pen, Sabbath ni pen bel Pawlte tawlnga in ah, wei hun man khit ciang hi ve maw? Ciah mau farewell bawl maw, vaikhak ding a kiten bang tun ko gospel pawl kong ciah ding ciah nong vaikhak ding dan ve. Nong vaikhak ta kei zong maw? A kilawmsakna maw? Tua dan ah bawl ding e, tua pen zan khawl e. Tua pen Sabbath ni hi nawn lo in ah Sunday ni a ding a, ei a khawl hi ta ve, a tawlnga hi lo maw? Tua ciangah hi takah Paul zong pen ni sagih ni kipat ni thawhkik ni in tawlnga hi cia matlap hi ei. Matlap ding om hia le? Om kei mate, a tawlnga ni sagih ni kipat ni hi lel. Tawlnga bang hang, a zing ciang khualzin ni ahi ciangin zan thapai thu zan gen hi. Khatpa bangte Pasian power kia in si Topa, Paul in hingsak kit hi ven maw? Hei, tua le tua pen Paul a khualzinna pen Troas pana Assos pai ding hi ta ve. Tua amau omna pen Troas ci leng maw? Troas pana Assos pen tai 19 gamla hi e. Sani ni nitak, ni sagih ni kipat ni Sunday ni hi ta ve. Tua pen Troas panin Assos pen tai 19 gamla. Tua pen Assos a tun cianga Assos pana Mitilene pai kit in, dausia pai kit, Assos pana Mitilene pen tai 45 gamla in, tai 64 pen Paul Sunday ni a khualzin. A tawlnga hi lo, tai 64 khualzin hi ei. Maw, Troas panin Assos ciang, Assos pana Mitilene khua gam ciang pai kit in, a gawmin tai 64 pen tawlnga hi loin khualzin tembaw tung a tuang. Tua ni a Pasian min a phat a pawlpi mite tawh omkhawm hi dek suai lo. A tua ni pen, Paul nitak, Sani nitakin Paul le nungzuite pen bel an ne khawmin khomun bal nen khawm om uh hi, kikhawm uh hi ci pen a kikhawm hi nawn lo in ah vaikhakna a bawl. Ni sagih ni kipan ni vaikhakna a bawl. Tua pen khua a vak ciangah mah khualzin in tai 64 a gamla khualzin hi lai, tawlnga khawm lo. Tua ciangah hih zong pen bel tawlngah nadingah matlap ding om peuhmah lo ci pen kilang hi ei. Tua leh a giatna en kit ni ei. Korintu masa a lian 16, a neu 1 le 2na en ni ei. Tua takah Pawlte i mahmah hi ei. Kawl lai-a zong siapan hong nana koi lecin. Ke. Tu-in Judea gama om Pasian mite huh nading sum kaihkhop nading thu tawh kisai-in Galatia gama pawlpi mite in a hih ding zia uh ka gen bangin note in zong na hih un. Kei ka hong pai ciangin sumpi kaihkhop tawmah a om loh nadingin na ngahna uh tawh kizui-in nipi simin na tuamkoih unla na kholkhol un. Hei, hih takah nipi simin ci mate, nipi simin, nipi sim na kholkhol un. Tua pen kua hi ding? Judah gama mizawngte huh nading sumpi a pai hia le? Sumpi a ci hia le? Offering a hia le? A hlung a hia le? Ei, tua hi lo in ah mizawngte huh nading, Judah gam mite huh nadingin kei kong pai ciang don tawmtawm nong kul nawn lo ci ciang bang ci. No innkuan bangzah kipia ding, bangzah kipia ding, don tawmtawm kul nawn loin don sa na koih unla, tua ni sagih ni kipat ni sialin khentuam sa na koih unla, kong pai cianga pei zia ong nong piak zia un ken pusuak ding ci a vaikhakna. Tua mi pawlkhatte bang ci gen kit a, tua ni pen ni sagih ni kipat ni pen kikhawm in ah sumpi kidong in ah biakna kinei hi, sumpi kidong hi ciangin cihna ei maw? Tua hi lo zaw in ah mizawngte huh nading, Pasian sumpi zong hi lo, mizawngte huh nading. Tua pen ni sagih ni kipat ni a tuamkoih ding a na genna nan hi zaw in ah, tua ni a biakna a nei, Pasian min a phat, a kikhawm hi zenzen lo. Ke, Kawl lai-a sim ni bang ci gen hiam? သန့်ရှင်းသောသူတို့အဖို့ လှူဒါန်း၍ ဆုတောင်းခြင်းအမှုမှာ ဂလာတိပြည်၌ အသင်းတော်များကို ငါမှာထားသည်အတိုင်း သင်တို့ပြုကြလော့။ ငါရောက်လာသောအခါ လှူဒါန်း၍ စုထားစရာ မလိုရှိစေခြင်းငှာ ခုနစ်ရက်တွင် ပထမနေ့ရက်၌ အသီးသီး ကောင်းစားသည်အတိုင်း မိမိတို့ဥစ္စာတဖို့ကို ထုတ်၍ စုထားကြလော့။ Tansiangtho mi a, mi siangthote adingin na hoihsakna bang neisak in, hoihtak na na bawl na koih a ci hi lel, biakna ni sumpi kidong bang hi lo ci hi. Tua leh hih takah i ette khatna panin giat ciangah tua ni pen tawlngak ni hi, Pasian biakna ni hi cihna om peuhmah lo, om lo, matlap ding om vet lo. Lai Siangtho sungah mun giat bek a pa, ahi hang tua pen ni sagih le ni kipat ni-ah Jesu Khazih tho khin a cih ciang bek hi in, tawlnga cih om peuhmah lo. Mi siangtho in tawlnga ding cihna om peuhmah lo. Na tawlnga un cihna zong hi kei. Ka tawlnga uh zong cih om tuan kei. Maw, a Lai Siangtho i simte maw. Topa Jesu in na na tawlnga ta uh, kei om, kei sih ma tu ciangciang pen bek Sabbath ni kizang hi in ah, tu ni sagih ni kipat ni pen ken thawhkik ni zang ta ka hih manin, tua kipansa in Sunday pen tawlngak ni na zang ta uh a cihna lah om kei. Tuate a nungzuite hih teng khempeuh i et ciang lo, ka tawlnga ta uh hi, Sabbath tangin Sunday ka tawlnga ta uh a cihna zong om tuan kei. Paulap ding bangmah om kei, matlap ding bangmah om kei. Ni sagih ni kipat ni bek hi lel in, tua pen ni sagih ni kipat ni tho ci ciang Pasian ni sagih ni tawlnga in, ni sagih ni kipat ni in nasep kipan zaw ta hi, a mi siangtho na kipan hi, nungzui na sem ta hi, numei tawh na sem hi, amah na sem ta hi ci, teci a thauthai zaw. Hih a man pen en a man lo a mu den kinken. Tua pen kua hang? Satan. Satan hong khemna ahi hi. Tua ciah dena pen i sanggamte in bangci, T.N. Wright in 1000 hong pia un ci hi ven. Hong pia ning ci hi ven. Lei, Lai Siangtho sungah Sabbath, ai lo, Sabbath ai lo, Sunday pen zat nading a mun om leh 1000 hong pia ning a cih pen tuni ei teng ngaihsun ve vua le. Malaysia i omna pen bang hang kiom hi a le ei teng, ei Zomi teng, ei teng bang hang hi takah kiom lai zang. Sum zong hi ve hang. Sep kul loin, mi tengtak kul loin, Lai Siangtho tun tawi pah in tun sanggam RC te kiang ei zat ding hi ei, hi ta ken mu ei va ci leuteh, dollar 1000 hong kipia lian ding, tun khek leng bang ya ngah ding. Teng 10 le, teng nga 16 bang ngah ding hi ve hang maw. Pai pah ve ni le. Maw, bang hang tu long ci en thalawh lo. I omna munah Israel ta hi Sabbath pen, hi Sunday pen thawhkik ni hi manah kizang ta hi cia gengen in a sum deih lo maw. Lua tawlnga ding zong maw, sum ngah ding, met ding hi ve hang. Kua teng pai nuam, va pai vo, va tho vo. Maw. Kuaman tho thei lo, bang hang kitho thei lo. A Lai Siangtho sungah om lopi hi ciangah kuamah hong pai ngam lo ding cihna tawh lawmte hong sengkhaw. Aya en zangin sum tho ngam lo. Maw, tua hi ei, tua cia tun a tua pen i sanggamte kiang pan hong pai cia amah i pau teng tun sim ni ei. Siapan simsak kit ni ei. Maw, Cardinal ci ni, Bishop ci diam, tua pa i Gibbon i kammal ngai ni ei, tun a banban ngai ni ei. A laibu tawh om hi lel, a laimai tawh, a laibu min tawh om hi lelin, a en phanuamte a nuam le hong pai unla, a Manglai in deuh le a Manglai i sanggamte kiang om ding hi pah lel. Tua hi lel ei. Tun a khatna pan siapan hong sim leh na na ngai vo. Sunday hong piankhiatna, Sunday pen kua bawl hiam, Roma ten kuamah a bawl hi cih teci a thauthah a panna uh hi ei. Nong sim mawhmawh uh. Tun en vo, hih Sunday pen kuamah piansak hi ei, kuamah bawl hi ei, ci-a amau a min malmal a banban a gen ngiat uh ve. Tua pen na na ngai sin ua le. Hi ta pan hong pai. Hi ta ei hong sim pah le maw. Catholic le Protestant te Sabbath genna maw. James Cardinal Gibson in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho Piancil panin Mangmuhna dong na sim ciangin Sunday biakpiak ni-in zat nading Lai Siangtho gual khat zong na mu kei ding hi. Lai Siangtho in Saturday ni-in biakpiak ni-in zang dingin hong sawl napi-in eite in i siangthosak ngei kei hi. James Cardinal Gibson's The Faith of Our Father. A laibu min hi, a laibu min hi. 88 edition, laimai 89 maw, a laibu min tua hi. Martin J. Scott in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho mun khat beek in Saturday biakpiakna ni pen Sunday ah kilaih hi ci-in gen ngei lo hi. Roman Catholic pawlpi thuneihna tawh a kikhel hi bek a, tua manin Sunday pen biakna ni hong suak hi. Hih pen bel kua kammal? Hih pen Martin J. Scott. Amah bang pawlpi? Catholic. Catholic pawlpi. Catholic pawlpi thuneihna a kibawl hi a ci hi lo lel. Tua pen a laibu bang laibu i hia le hong simsim bang laibu i ta le. Things Catholics Are Asked About ci-in ah 1927 a kitho laimai 136 na hi maw? Hih sungah a om hi ei. A bang sim kik lo le. Peter R. Creamer in ah bang ci hiam cih leh, Catholic pawlpite in upna thugui le siksan dingin Lai Siangtho bek ka bulphuh kei uh hi. Pawlpi in mite a thuhilh ding le a makaih dingin Khazih mahmah in a phuh pawlpi hi a, Lai Siangtho lui biakpiakna thukhamte khelin Sabbath pan Sunday ah a khelna zong ka pom uh hi. Pawlpi in Sabbath pan Sunday ah ka khel uh a, hih thukham le a dangdang thukhamte zong ka bawl lai uh hi. Protestant pawlpi tuamtuamte in pulpit tung pan le a thukhun sung uah Lai Siangtho sungah a om lo Sunday zat nading thu a bawl tuamna uh pen a nungzuih a nuihzakhuai khat ahi hi. Hih takah bang ci, ei Protestant ten Sunday pen zat ding mah hi ci-a pulpit ah gen, Sabbath pen Israel ta hi ci-in a Sunday pen thawhkik ni hi a ci-a i gen a i tan pen bel ko RC te bawl hi in, tua bang a gen te nuihzat huai mahmah lel hi, nuihzat huai hi. Lai Siangtho om lopi ko ka bawl tawm pen bel amau hu tua bang a gen pen bel nuihzat huai hi hong ci hi lel lai ve. A tua pen ei pen bel Israel te a Sabbath ni ci-in a Sunday pen ei pom teitei, ei a ahi lo dan, RC ta ahi dan hong kilang a ve. Ke a ban, a laibu bang laibu hia le? A laibu pen Catholic Church Extension Society, Chicago, Illinois, hi-in ah 1975 a a kithohkhia hi. A ban sim kik lo le. Albert Smith in ah bang ci hiam cih leh, a zenzenin Protestant pawlpite in Lai Siangtho hilh bang lianin a gamta nuam uh ahih leh Pasian a biak ni ding uh pen Sabbath ni ahi hi. Sunday ni mahin Pasian na biak uh leh Catholic pawlpite thukhunte a zui mah na hi ding uh hi, ci hi. Hih takah a man taktakah Pasian na biak nuam le bang ni tawlnga ding ci ta leh, Sabbath ni tawlnga ding uh a, Sunday ni tawlnga uh leh RC te i nungzui a thukhun a zui na hi lel uh hi. Bang laibu? Tua laibu pen Albert Smith, Chancellor of the Archdiocese of Baltimore, replying for the Cardinal in letter of February 10, 1920. Tua laibu sung om hi ziau lele. I phuak tawm hi lo hi ei. Ke khat. Tuate Johan Eck in ah bang ci hiam cih leh, bangbang ahi zongin Roman Catholic in amau thuneihna tawh Lai Siangtho hilhna ahi lopi mah in Saturday pan Sunday ah biakna ni zat nadingin a khel uh hi, ci hi. A thu om lopi in maw, Lai Siangtho phalna om lopi in hi ziau lel. The Catholic Virginian ah, Lai Siangtho mun khat beek ah Jesu le a nungzuite in Sabbath Saturday ni pen Sunday ni tawh khel dingin thu pia lo hi. Pasian in Moses tunga a piak a thukhamte sungah nipi khal khat ah ni sagih ni siangthosak in zat ding thu pia bek hi. Tu hunin mi a tamzaw in Sunday zang uh hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho gen het lopi Roman Catholic pawlpi in a thuneihna uh tawh hong lak hi. Mi tampi ten Sunday zang hi. A Lai Siangtho ah om vet lo hi. Ai a mi tampi in bang a zatna pen bang Roman Catholic te i bawl man a tua pen thumunna tawh a zang hi lel hi. Hi den kinken ve. Ke a ban sim kik lo le. Tua khit ciangin ah Peter Garmian in ah dotna ci-in ah, Sabbath ni bang ni hiam? Dawnna, Saturday ni in Sabbath ni ahi hi. Dotna, bang hangin Saturday ni zang loin Sunday ni zang zaw i hiam? Dawnna, Saturday ni sangin Sunday ni i zang zaw hi. A hangin Catholic pawlpi in Saturday ni siangtho nading thupiak teng Sunday ni ah bulhto hi. Hih tak a dawnna om hi ven maw? Bang hanga, tua le Sabbath ni pen bang ni hiam? Tawlngak ni mate, ahi na le. Tua pen tawlngak ni pen Sabbath ni hi. Saturday ni hi. Saturday ni hi. Sabbath ni pen. Tua le tua Saturday ni pen zang lo bang en Sunday zang. Tua Sunday pen maw, ei RC pawlpi in i thuneihna tawh i laih cianga tua pen a kizang hi lel hi. Sabbath ni thupina pen Sunday a kituah hi lel hi. Hi lel ei maw. Tua tawh na ci uh hi ei. Tua pen Peter German cina Catechism of Catholic Doctrine, 1957, laimai 50 na maw. Tua khit ciangin ah D.B. Rain in ah bang ci hiam cih leh, Topa ni na cih uh Sunday pen Protestant Christian-te in Roman Catholic pawlpite tung panin na luahsuk uh ahi hi. Roman Catholic pawlpi in ngeina in a hong patkhiat hi a, Protestant khempeuh in tua ngeina zui uh hi. Sunday ni pen nang uptawm thu tawh na mawk pom hi lel hi. Lai Siangtho sunga Sabbath pen Sunday ah kikhel hi cih thukham in gen ngiat lo hi. Sunday na zatna pen Roman Catholic pawlpi thuneihna na zuihna uh ahi hi. The Papal Controversy, 1892, laimai 179. Kician lel mate. Tua zia hi Sunday pen Lai Siangtho sunga zat ding a gen peuhmah lo pen i zat teiteina pen hih Roman Catholic te in amau a bawl cianga ama thu manna tawh a zang kihi zaw ahihna tel ni. Tua leh pawlpi tampi tak ki-om in pawlpi sung pansa in Baptist ten a genna khat en ni. Baptist te i teh tipanna Sabbath le Sunday tawh kisai in Baptist te. Baptist te panin ah Dr. Edward T. Hiscox in ah bang ci hiam cih leh, Sabbath ni siangtho a zat ding thukham om ngei a zong om lai hi. Khristiante tua Sabbath pen Sunday ni i cih pen man lo hi. Tua Sunday Sabbath a om lai pen koi ah om mawk hiam? Lai Siangtho thak sungah Sunday Sabbath tan theih nading siksan mun khat beek om kilkel lo hi. Jesu in a nungzuite kum 3 sung a thuhilhna ah Sabbath tawh kisai dotna zong kikum ngei lo uh a, tua bang a Sabbath pan Sunday khelna uh khatvei zong gen ngei lo hi. A thawhkik zawh ni 40 ni sungin zong tua thu na gen kha lo hi. Khristian tangthu sungah Sunday a kizatna thu ka mu a ka thei hi. A theihhuai thu in Sunday ni pen dawibiate biakna limin kizang hi. Tua ni pen ni pasian min tamsakin papal lampialna hangin ni siangtho ni dingin sang uh a, a siangtho go le gam dingin Protestant biakna sungah kilutpih hi. Dr. Edward T. Hiscox, The Paper Read Before a New York Ministers' Conference, 1893, November 13. Hih pen bel sanggam Baptist te i teh tipanna ve. Sunday zat nading mahmah Lai Siangtho lungah om peuhmah kei. A ci a teh tipanna hi zaw ve. Tuate, tuate Presbyterian, Methodist te a maw, Methodist te a khat sim ni aw. A tuamtuam zong om in a, a iang khat sim in kicin lel mate. D.L. Moody, i zak ngei mate. A minthang mahmah. Tua pan bang ci hiam cih leh, amah pen Methodist hi in ah, thugen siam minthang mahmah Dwight L. Moody in Sabbath tawh kisai in hih bangin na gen hi. Eden huan ah Sabbath kizang hi. Tua hun panin Sabbath a kizang suak ahi hi. Thukham nambat lina pen phawk in, remember cih tawh kipan hi. Hih pen Sinai ah Pasian in a khut tawh suangpek nih tungah thukham a gelh ma-in Sabbath om khin ahihna lahna ahi hi. Hih thukham a dang kuate zong zuih ding kul lai hi. Bang hangin mite in Sabbath ni kiphiat, beita, om nawn lo ci thei uh ahi hiam? D.L. Moody, Weak and Wanting, Fleming H. Farewell, New York, laimai 47 na maw. Tua pen bel Methodist te i cihna maw. Sabbath pen man mah hi, Sunday pen a man lo hi cih pen a genna hi lel ve. Zang napi in a teh tipanna ve maw. Presbyterian te a khat sim ni aw le. T.C. Black in ah bang ci hiam cih leh, Presbyterian pawlpi pan mah in Lai Siangtho siam le mipi muan mahmah T.C. Black in a genna ah, Sabbath thu pen thukham 10 sungah khat ahi hi. Hih thu bek in Sabbath tawlngakna kip tawntung ahihna hong lak den hi. Tua manin thukham 10 bek in Sabbath om lai ahihna hong lak hi. Khazih thuhilhna ah Sabbath kip tawntung hi ci-in hilh hi. T.C. Black, DD Theology Condensed, laimai 474. Lungdam e le sia, na tu na tu kit le. Tua i zak mah bangin maw, Sunday peuhmah pen Sabbath ni banga tawlngah nading peuhmah om lo banah, a zangte mahmah in zong Sabbath ni thokhanin Sunday pen bawltawm mah hi, ci a teci panna i zak hi e. Tua ciangah hih takah hong pai, Sunday zang i om khak zenzen leh tua na tawlngak ni pen nang a zong hi lo a, Pasian a zong hi lo a, i sanggam Catholic-te a hi zaw hi. Tua i zatna in pen bel Pasian thumanna hi lo zaw inah amau thumanna hi zaw hi. Tua mah ei pen Pasian bia i hih manin Pasian thu mang zaw ni ci-a a kigen hi. Ahi hangin ei phamawh kei e, na cih le bel nang thu hi lel, Pasian in aana tawh hong kai tuan lo. Ei i khensat ding hi ziau lel maw. Tua hi ciangah i ngaihsut siam mahmah ding hi e. Tua hi ciangah tun leitung piancil panin singlamteh kikal ci ni ei, le tuni ciang ci kit ni ei. Hih kikal hih sung tengah pen bel bangmah Sabbath pen bangmah buaina om nai vet lo. Sabbath tawh bangmah kibuai lo. Sunday zong om nai lo. Sabbath bek na om in buaina om lo. Tua leh Topa Jesu hun ciangin bang tawh hong kibuai hiam cih leh, Topa Jesu pen Messiah kici hi ciang, amah Messiah na lamen hi cianga, Messiah Topa Jesu hong pai cianga kei Pasian tapa hi ing hong cih cianga, Messiah hi kei teh cih tawh Topa Jesu pen Honpa na sang zo loin singlamteh tawh a na kithat hi ei. Amau buaina pen Messiah, Jesu Khazih pen Honpa tawh amau na sang zo lo, pawlkhatte na na sang, tua pen buaina na na om hi ei. Tua leh Topa Jesu hong sih khit ciangin nungzuite hun ciangin hih takah a na buaipih uh Jesu pen bangci Paul in zong singlamteh tawh na thah uh Jesu Khazih in hotkhiatna hong pia hi ci pen teci na pang uh ve. Jesu min tawh tui phum ni a cih den kei pen tua uh ve. Jesu min tawh tui kong phum hi ci a phum hi zenzen lo inah, tui a na kiphum ciah bangci Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi, kong phum hi a cih ciangah Jesu min tawh kitui phum in siampupa in, siapa in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a phum cihna hi. Bang hang? Hih takah Judah mite a kipansa a kuamah khempeuh in Messiah pen Honpa sang zo vet lo, Jesu pen Honpa sang zo vet lo hi cianga, hih na san lo uh Jesu Khazih bek tawh gupna kingah ahi hi. Tua ahih manin Jesu min tawh kitui phum un. Tua leh gupna na ngah ding uh hi a ci, a na ci a Peter zuhten maw. Tua ciah a tui phum ciah a Jesu min tawh phum hi loin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tui kong phum hi a na ci uh ve. Tua ciah hih takah amau Jesu bek na ultungsak uh ve. Bang hang? Hih tawh kibuai hi ve, amau na sang thei lo hi ve. Amau hun lai na buai pen Sabbath tawh buai lo, Sunday tawh buai lo, Jesu Khazih Honpa hi cih pen na buai ciah tua bek mah nasia takah ultung tak a na gen uh hi ei. Tua leh tuni hun ciangin, tuni, 2020 tun ciang ci ni, tuni ciang ciangah bang i buai kitna bang Sabbath le Sunday tawh kibuai kit. Sabbath hi, Sabbath pen Israel ta hi, nidangah Israel ta hi, hih a lui lam hi. Ei a pen bel Sunday hi ta hi. Cin tawh hih tua kigen ve, tun Sabbath le Sunday tawh kibuai ve. Bang hang? Messiah, Jesu pen bel i vekpi a kisang ta. Khristian kici khempeuh in Jesu Khazih Honpa i sang. Ahi hang bangci, i tawlngakna pen Jesu tawlngakna nusia inah Roman Catholic te i bawl Sunday pen zang hi cianga Sabbath tawlngak ni le Sunday tawlngak ni om in, hih tegel tawh kibuai, Adam tawh, Jesu tawh kibuai nawn lo. Jesu min tawh kibuai nawn lo. Jesu gupna kingai tawh kibuai nawn lo. Bangmah buai nawn lo. Kibuai nawn lo in hih Sabbath le Sunday tawh kibuai ve. Tua ciah tua i buaibuaina pen Jesu Khazih a sangte in Sunday zat ding hi lo zaw a, Jesu nungzuite in a zat hi, nungzuite in a zat hi, Sunday hi lo, Sabbath pen zat ding hi zaw hi ci a kigengen. Tua ciah tua Sabbath ni i zui mana gupna a ngah ding kihi lo hi ei. Hih i ei a pen bel tua hi lo zaw hi ei. Gupna pen Jesu Khazih i hong piak hi ei maw, Jesu Khazih hi ei. Tua leh bang hang Sabbath pen gupna ngahna ahi kei leh bang hang zang lai zang ding? Gupna ngah hi cianga Sabbath zang kihi zaw hi ei. I theithei ding maw? Tua leh a dangte en kit ni ei. Jesu kha gupna sang inah Sunday zang. Tua Sunday zang pen bang hang Sunday zang? Gupna ngah nading maw? Tua hi leh en leng, gupna ngah hi mana Sunday zang maw? Sunday zang mana gupna ngah. Amau a Sunday kici pongpong pen ei a hi lo, Pasian a zong hi lo, Roma ta hi cianga ei Khristiante a ding kisai lo. A sawmate pen a zat le zang ve cin amau a hi ven. Ei a hi lopi pen mi neihsa va tuhtuh lo. A tomin maw, Pasian neihsa pen va zang ziau leng a man ding hi. Ei a ding hi lo aw ve. Tua ciangah gupna ngah a kineite in Sunday a zat pen, gupna ngahte in bangci Sabbath a zat ding kim nai pen tun en Sunday va zang hi cia hi kei ve aw. Ei gupna ngah Pasian tanu tapa Jesu Khazih a sangte in Sunday ni a tawlnga ding hi kei, i Pasian tawlnga na kitawlnga ding hi zaw hi. Hih Sabbath in pen gupna hong pia zenzen loin gupna hong pia pa in Sabbath ni zang un hong ci hi man a kizang ding hi zaw hi cih tawh a kigengen kihi zaw ve. Ei hanciamna, ei pilna a kizang na hi zenzen lo ve. Hih tawh gupna a kingah suam hi lo. Ahi hangah gupna a ngahte in zang teitei ding. I zat nop kei leh bang hi ding? Gupna a sang lo kilel hi cianga gupna a sangte a ding hi cih pen a gen kihi zaw ve. Tua i ngaihsut siam mahmah ding kihi zaw ve. Tua leh tun i ngaihsut dingah Sabbath in pen gupna hong pia lo ahi cianga zuih kul kei, mi tampi tan ci hi ei. Tua hileh thukham nambat khatna, keimah sim lo Pasian dang bia ken, nihna, milim bia ken ci ve. En ni ei. Tua leh Sabbath zangten zong gupna ngah lo ni leh, tua leh hih takah milim biakna i nei nuam hia le guai ute naute? Milim mai a kun nuamten khut lam sin ua le. Bang hang a kun nuam lo? Topa Pasian in thukham nambat nihna milim mai kun ken hong ci i hih mana, Topa thu mang i hih mana milim mai a kun nuam lo bek hi ve. Tua leh milim mai-a na kun lohna tawh nangman gupna ngah sawm maw? Ahi tam, milim mai-a i kun loh mai-a gupna ngah ding maw? Gupna thalawhna tawh milim mai-a kun nuam lo maw? Hi lo. Bang hang a kun lo hi leh gupna ngah a nei hi kei leh kun dah lel ve. Bang hang kun veve? Kun lo veve. Bang hang hi ding? I Honpa in, i Pasian milim mai kun ken hong ci a kikun lo hi lel ngel, i gupna thalawhna hi nawn lo. Tua mah banga Sabbath ni tawlngakna zong pen gupna thalawhna hi zenzen loin, milim mai a kun nuam lo mah banga Sabbath ni kipalsat nuam lo, Sabbath ni kizang na na hi zaw. Tua pen i ngaihsut ding kisam ei. Tua leh na nu le pa bang hang zahtak, bang hang tualthat nuam lo? Na tualthah lohna tawh nang gupna ngah sawm maw? Mi na na guk lohna nang gupna ngah sawm maw? Zawhte ti pan na pan lohna nang gupna ngah sawm maw? Thukham zui ve hi veng. Gupna ngah sawm maw tua tawh? Hi lo, gumpa in guta ken, angkawm ken, that ken, deigaw ken, na nu le pa zahtak in, milim bia ken, Pasian min zangkhai ngaihsut ken, kei lo ngal Pasian dang bia ken, ka Sabbath ni zang in, a cih ciang ei tua a zang kihi zaw ve. Ai-a, 10 sung pansa a kua teng zui veve in, Sabbath ni i zui nop lohna pen a hang bang hi mawk hiam? A dang teng zui le pin tuan, a dang teng na zui mana gupna ngah sawm maw? Ci leng la, hi tuan lo ci le. Tua leh Sabbath na zat lohna pen bang deihna? A hang, i dena i simsim teng hi lel ta ve. Maw, i gengen kul nawn lo. Tua ciang tuni a kipansa en, tua lungtang i neih thei ding ka cihna hi. Tun, Darwin theory na zeng uh hia, Darwin i upna pen bang ta le i zeng uh hia sangkahten? Darwin bang ta le amah i theory pen? Mihing pen koi pana piang? Zawng pana piang hi ci ve. Zawng pana piang. Ei teng zawng khak le suan hi ve i ve. Maw. Tun ei teng Darwin in tua bang ci hi ei. Tua leh na um hia? Khristian ten um hia? Ki-um lo hi ei. A kinuisa lel ve. Topa Pasian leivui pan hong lawm in ama lim le mel hong bawl in ama nak hu hong piakte mihing kisuak hi ci pen bek ei Khristian te i up ve. Darwin a pen kinuisa lel ve. Maw, kinuisa mahmah ve. Kinuisa hi ei. Ahi hangin tu-in i Roman Catholic ten Sabbath panin Sunday ka lei ta uh hi, cim napi in ah, tua pen bangci, i um maw um lo? I um mawk ve le. Darwin a pen um lo napi in, tuan Sunday pen upin i um a, Sabbath pen Israel te i pia a, ei a lopipi en i pom ve le tun. A bang hang hi mawk? Satan a siam dan maw? Satan a siam dan. Miat le ahi maw? Miat le. Hong khemkhem, hong khemkhem ve. Khempia hong khem. Tua pen Satan khemna en kithei kha lo. Tua ciah tun Satan i khemna en thei lo lelin tuni pen bel na nek hangin na si kei ding hi a cih tanga tun Sunday hong koih hi ei. Sunday na zat hang e, Sabbath na palsat hang gupna tan kei ni teh. Ni khat peuhpeuh kibang lel, Sunday ni zong Pasian biakna ni, Sabbath zong Pasian biakna ni, ni khat peuhpeuh tang peuh leng Pasian lungkim lel. Hong cih pen Satan koi pan pan, Eden huan pana hong pat hi ta hi ei. Tua leh vantungah sia thum sual sia khatte na na zo khin ei. Ahi zong Satan khemna pen bang na ne hang si kei ni teh. Tun zong Sabbath na tawh hangin gupna tan kei ni teh. A kibang lel a ve. A kibang lel ve. Tua zia tua a Sunday pen kua bawl ci. Topa Jesu leitung a hong bawl zawh kum 4000 ciangah Topa Jesu hong si hi. Amah Topa Jesu hong suah zawh kum 321, March kha ni 7 ni ciangah bang hong piang? Sunday hong piang pat hi ven. Leitungah Sabbath a kitan zawh kum 4321 kum ciangah Sunday hong piang pan. Hih Sabbath pen leitung pian ci, vantung om ci leng lampi lui pen hih tak hong kihung sukin Jesu Khazih lampi takah Sabbath hong zangsan. Hong pai pen lampi lui cih pen bel vantung pan hong kipan Eden huan, Eden huan pan singlamteh, singlamteh pan tun dong ciang pen lampi lui a kihung pen. Lampi thak pen bang ci, singlamteh Topa Jesu a si zawh kum 321, kum 321 ciangah Sunday hong piang pan pen bel lampi thak a kici ve. Hih lampi thak pen bel na zui kei ding a, lampi lui tawn un a cihte bang ci, ka tawn kei ding uh hi a kici ci pen bel hih hi ei. Tun lampi lui kituan nuam loin Sunday i totna pen bel Lai Siangtho Jeremiah a lian 6 a neu 16 pen a tangtunna hi ei. Tua ciangah Jeremiah a lian 18 a neu 15na sung, a mu masa penpen hong sim dih vo. Hih tak bang hong gen hiam? Jeremiah a lian 18 a neu 15na sungah lampi pen bangci vantung pan hong kipan Eden singlamteh dong ciang 321 ciang pen bel lampi lui hong paipai. Hih takah lampi thak hong kiphuan ta, lampi thak hong kiphuan ta, 321 te bang Sunday tawh hong kiphuan ta. Kei hong simsin uh a le kim. Ahi hangin ka mite in kei hong mangngilh khin uh a, milim pasiante kiangah paknamtui a hal uh hi. Amau tot ding lampi ah tuk uh ahih manin a tot ngei uh lampi zui nawn loin lampi lopi a tawn uh hi. Ei, lampi keimah lampi sial, ka lampi lui a tuk uh a, a zui lo ding uh hi, lampi ahi lopi tawn kha ta uh hi. I tot ding pen vantung pana Topa in hong khung suk. Hih tangah hong kipan hong pai in Topa Jesu Khazih ka Sabbath ni pen ci-in hong gen napi in ah 321 zia lampi hong kisial pen en zui nuam lo in ah lampi lopi en kizui teitei, lampi lopi kizui teitei ve. Tua i gen kei pen lampi lui. Tuate tua lampi thak ci pen bel Sunday, lampi lui pen Sabbath, Jesu Khazih gupna sanga a tawlnga ding ten Sabbath ni tawlnga ding. Tuni takah Jesu Khazih gupna sanga a tawlngahna ding pen bel Sunday ni a na phut lo in Sunday pen i Roma te hong phut tawm tua pen lampi thak hi. Maw, lampi thak hi. Tua i mana lampi lui lampi thak hi hi ei. Tua ciah tuni pen i gen uh bulpi pen bang hiam cih leh, zani Sabbath gen, tuni Sunday i gen pen. Sabbath pen gen khin in Sunday pen bel Pasian phuh hi zenzen lo va. Roma ten koma phuh ahi hi a cihna pen a gen. 1923 kum September kha ni 1 ni-in London a Roman Catholic Myra kici Cimong Teresa sungah bang gen hiam cih leh, Sunday pen pawlpi, RC pawlpi ka kiciaptehna uh hi hi ci-in thokhia uh hi hi ci ve. Pasian a mite bang tawh ciamteh? Sabbath tawh. Roman Catholic ten bang tawh ciamteh? Sunday tawh ciamteh. Nang kua ciaptehna sang zaw? Nang thu hi ziau lel. Nang khensat nei ding hi lel. Tua ciang hi takah, ei ah amau, Sunday is our mark of authority a ci uh ve. Sunday pen koma pawlpi kiciaptehna ahi hi ci hi lel. Maw, Pasian pen bel a mite Sabbath tawh ciamteh ahi ve maw. Tua hi ciangah tuni en kua ciaptehna sang zaw ding? Sunday pen i theihsa, Sabbath pen i theihsa, nang teel zawkzawk. Tua hi gupna na san nak leh kua a teel ding? I biak Pasian a teel ding. Ke, tun nauh sung a tawpkhakna penpen ah mi tampite i tel thei lo khat hong gen ning ei. A kitel, a tel nuam lo kihi lel, a tel nuam lo kihi lel. Tua leh, tua hih tak Pasian om, Pasian bang, tawlnga ni ding bang ni hong pia i ta leh, Sabbath hong pia ve maw. Sabbath hong pia. Tun en tunin i uh pen bang kua um tun, Pasian um hi ve maw, Pasian um hi ve. I upa pen Pasian hi in, hih Sabbath pen Topa Pasian kuate tungah na ciaptehna na pia i ta leh, Israel-te tungah a mite tungah na pia hi maw. Ke, en ni ei. Tua leh hih Sabbath pen Israel ta hi. Mate, Israel ta hi ci hi leh zong ci mai ni ei. Ci lel ni ei. Tua leh Sabbath pen Israel ta hi na, hih Sabbath pen kua i ta le, kua neisa, Pasian neisa. Israelte zat dinga Sabbath na pia pa pen Pasian hi na. Tun zong eite i biak pen kua i ta le, Pasian hi le, kua Pasian bia en tun? Israelte Pasian bia hi ve. Israelte Pasian in ah Sabbath ni a mite na ciamteh hi le, tun zong ei zong Pasian mi hi hang ei kici hi le, Israel mi, Topa Pasian a mite a ciaptehna pen Sabbath pen zong ei a mah hong hi veve ding hi ta ve. A Pasian deih in ah a Sabbath ni nolh. Israelte Pasian a bia kim lai ei. Ei i biak pen Pasian dang hi lopi, Pasian kibia hi ven. I biak Pasian in Sabbath ni zang ding ci in ah. Ahi hangah en Israelte Pasian bia in ah a Sabbath zang nuam lo cih pen bel pumkhat kihi thei lo. Tua i ngaihsut siam mahmah ding. Tuni ei um hang ei i kici le i upna dungzui-a Pasian mite kihi teh, Pasian mite in Sabbath ni a zang hi zaw hi. Sunday hi peuhmah lo hi, ci a gen nuam hi hang ei. Tua ciah tuni hong pai khempeuh, a za khempeuh in Pasian i biakna ni ding pen Sabbath ni hi a, Sunday ni hi lo hi. Sunday ni pen Lai Siangtho sungah zatna ding om peuhmah lo hi. Topa Jesu na zang un cihna om kei. Nungzuite in ka zang ta uh cihna om kei. Lai Siangtho kizang ta hi cihna om kei. Tua hi ciangah Pasian a um a gupna a sangte in Jesu tawlngak ni mah tawlngak ding hi zaw a, Sunday ni hi lo hi ci a kihilh phapha hi hang ei. Tuni-a i gen teng khempeuh hehna na la kei unla, bangbang i ta zongin Topa deihna bang hi ei, Lai Siangtho hi zaw ei ci nong san siam ding uh leh, genkhelte nong ngaidam ding uh leh, tua i theihsa tawh kizui-a i nuntakpih thei ding Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Hai le, lungdam hang ei. Siapa thugen i tel hia guai? Tel hang mete. Sabbath kua a le? Pasian a. Sunday kua a? Sunday pen sanggam a site a mete. Amau phot tawm ngiat dan ahi ve. Tua hi-in ah Pasian i upa i muanna le Sabbath ni zang ding. Sanggam a site i upa i muanna le amau a zatpih ding hi ziau mete, den a siapa gen dan in ah. Gentehna in tuan tun Sunday a zang sia tampi mete, Sia Do Khupte pawl mete, Sia Thang Lam Mungte pawl, Sia Pau Khaite pawl, thugen siam mahmah, na lamdang zong bawl cina zong damsak thei mete. Ahi zongin ah amau Sunday tang, Sunday zang. Tua pen thei lo maw? Thei. Tuate i thuak dih pen Mate lian 7 a neu 21 pan 23. Tua hi lian a ve, amau thuak dih ni tawm ni ciang maw? Amau ten cina damsak thei. Na lamdang tampi bawl thei, ahi zongin ah Sabbath zang lo in ah Sunday zang uh ahih manin ah mete, thei pipi a i bawl mawhna pen kimaisak zo lo hi cih tel ni. Hei, lungdam hang in ah, khangnoten la, tawpna la dih na na tel khol un la, tawpna la sak khit ciangin ah siapa thungetna mah tawh hunte a zo hi ni in ah, gen dih pulak dih a om leh hun awng tomno khat hong ni maw? Kai le, lungdam hang ei. Aina kikhop sim in ah i gen tua siapa i thugenna tungtawn in ah i lunglut in ah Pasian kiangah ki-apna le tuiphumna nei nuam ing ci ahi zongin ah, tua khit ciangin ah dotbeh nuam, kikuppih nop nei ing i cih leh zong zing ciangin ah Chiang Mai Yui siapa hong lem ding hi mate. Tua khit ciangin ah, Bible study nei nuam ing na cih uh leh zong hong zasak un la, tuiphum nopna khensatna na neih uh leh siate tungah hong zasak un, hong kigelsak ding hi cih tua hong gen nuam ing. Lungdam, hong pai a tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zing ciang zong hun nuam tak kimu ding a, maw, topic limci mahmah zong kinei to zel ding hi. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, i tawpna la dingin ah i vekpi in ah hangsan taka do ngam ding galkap kisam hi cih i vekpi in ah sa ziahziah ni. a do ngam ding galkap kisam hi. Nang zong pai lo ding maw, nang za kha lo maw? Manlang takin pai in, i min pia ve ni. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min pia hi uh lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu na galkap dingin nang zong hong sam hi. Nisim naisim amah tawh pai khawm ve ni. Hong nusia ngei lo ding, hong cing tawntung ding. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min pia hi uh lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Gammang mite khuambia sungah kiko uh hi. Tuate honkhia dingin Jesu hong sawl hi. Manlang takin pai in, va honkhia ve ni. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min pia hi uh lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu a lo na sa zo ding, a mite hong sawm ding, hong kigualsak ding, kham lukhu hong pia ding, khuapi kongkhak pan. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un, midangte min pia hi uh lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thahat lai pai ni e, uai khangnote. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, hun khempeuh nong zawhpih lungdam kong ko uh hi. Tuni in Topa lampi nih omin, nangma phuhsa hi, Jesu Khazih min tawh kiphut hi. Lampi a zui khempeuh nangma Sabbath ni zang ding ahihna le lampi thak ahi Sunday pen RC-te phuh ahihnate phawk thei-in, nangmah nungzui-in, nangmah tawh tawlnga khawm a ka nuntak theih nadingun tuni ka thugennate khempeuh tungpansan mimal khat ciat tungah na Kha Siangtho hong tungsak ta in. Nangmah nih vei nong pai ciangin dah in kap in om lo zaw in, nangma hong dawn, nangma hong muak tanu tapate ka hih theih nadingun, hih tengah hong om na tanu na tapate banah leitung mun tuamtuam ah om thungai khempeuh tungah na thupha hong tungsak ta in. Ka Topa Jesu min suang na khut sungah kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen.